urukundo reka genda rugabure mu migwi itatu. Abahungu ntibigira babumbwa n'umukobwa umwe. Ese karankunda koko rankunda begasha ko atabinyereka sivuye yuko ntamukunda ndamukunda ariko ujya mukobwa arafise ingene ashaka gukundwa wewe uko avyibaza siko genda vyibaza nituvyumva kumwe. Attention kandi urukundo gubakiye kuri sex ni rubi. Attention waramukora ibintu byinshi waramutwaye mu shopping waramuguriye ibiki waramukoreye byose yaguma iduka kutamukunda ariko kado umuhaye yo mana. Bakunzi ba Ashali TV rero no musi turagarutse muri cya kiganiro cyacu twigishe twongere kandi twigishanye. Uyu musi rero tugiye kandi kuraba mbega ni gute ushobora gutahura yuko umukunzi wawe agukunda kuko biramaze kugaragara kenshi cyane yaho usanga umukunzi umwigeme cyangwa umusore afite impungenge ubwoba bwinshi mbega basha sheri wanje habi wanje mbega yo bankunda. Reka rero no musi tugitorera inyisho. Uno musi rero nkuko rero twavuze yuko tuzoza turashiramwo utuntu tw'utuvisi twenjecta buhoro. Uno musi rero twazanye umutumire kugira ngo tuyahage kuri no deba twumvirize icyo adufasha. Benshi musanzwe mumenyereye cyane n'umusore w'impuhwe nyinshi cyane kandi akora cyane muri entertainment. Uwo nawe ni Isaac Classic. Uno musi yaje ngaha kuri TV yacu. Isaac TV ho Ashali TV reka ndabagira kiwani Ashali TV oya jena Isaac Classic ndagushimiye cyane vraiment kuza kwitaba hano iwacu muri kino kiganiro twigishe twongere twigishanye. No musi nifuje yuko no musi wigisha abantu bakumenyereye mu mivumbu no musi dushaka twigisha abantu siko none Isaac Classic. Deba rero iri ku meza niyi. Ni gute ushobora gutahura yuko umukunzi wawe agukunda na cyane ku bantu bari mu rukundo? Burya ali wakubwiye yuko jewe nzi ivy'urukundo ninde? Oya umuntu urukundo bararuzi gusa usivye yuko urukundo rutandukanya amarangi. Hari abantu bafise urukundo ruri hasi rugereranje n'urundi rukundo ruri deep. Okay. Sawa nice ntacho reka ndabishimire kwanza kuri no teka mwanteye ini Ashali TV imwe ma television novuga ko agitangura ariko urabona ko ariko arakora neza ku ma content meza ariko arigisha ugwaruka. Ico nsaba icambere kwanza nuko tuyishigikira Ashali TV tugire subscribe turonse ama link yabo ibiganiro byabo kujya dufata ibiganiro bya Isaac TV twabipartage n'ibiganiro bya Ashali TV tubipartage kugira tubane tuyaga no kuri niteka mwanteye je kwanza icambere ndakunda ibiganiro byanyu Ali ndakunda ibiganiro urakoze cyane ndabaze gukira ibiganiro bya nka bibiri ukura bikora justirwa cyane kugana twakoranye ari byo kugumu ariko kuva ico gihe ndabona urukoresha ibiganiro byiza kandi ama content meza bimayigisha gwaruka nanje ni byiza yuko mwanteye iteka ko nzanga hatuyage. Yes. Content nkuko wabivuze igeko cyuno musigiza guhagarika ku vy'inkundo cyane ati twomenya gute yuko umuhungu wanje cyangwa umukobwa wanje ndi kumwe nawe mu rukundo nkunda koko. Reka tubivuga uko kubera yuko benshi ndazi ko badukirana n'abajene anabamaze kubaka bose barakurikirana Ashali TV kandi bayikurikirana ku byinshi kuko izobigisha byinshi. Tutarinze guteba ali urukundo je novuga yuko ni kintu Imana yaremye kiri ngaho nta limit gifise ni kintu kiri ngaho nyene abantu twese tucisangamo hajya nta urukundo nta formule niyo nariko ndasoma igitabo kiraho ati urukundo nta formule rugira. Urumva bafashe urukundo barushushanya ni kivuli ni iki mu kirundi igitutu voilà igitutu ati bafashe urukundo barushushanya n'igitutu ati igitutu ni kintu tofata urukundo rero nuko rumeze umuyaguje voilà rero majambo make abantu twese turakunda kandi turafite umutima gukunda. Ni gute no menya yuko umuhungu ndi kumwe na mu rukundo cyangwa umukobwa ndi kumwe na mu rukundo ankunda koko ndi kure y'igihugu cha turi kure na kure turi hafi na hafi ndabimenya gute umwe wese mu rukundo kwanza hari umuntu wese akimenya. Hoho birashoboka yuko umuntu ashobora gukundana n'umuntu ari kure nyene ugasanga barubakanye ugasanga nk'umuntu umwe ari hiyo za Amerika uyundi nawe birakunda benshi baramaze gutwarana baciye bicene ku ma WhatsApp ku ma Facebook birabaho barakundana kabisa kandi bya serie ariko
benshi abo abashika ku ntumbero cyangwa abashika ku ntengo y'ivyo biyemeje ni bake benshi urukundo benshi baca bahemuka baracika intege hakiri kare mbe bashe ibintu ariko rero hari impamvu reka tuje ko fast tutarinze guteba urukundo reka genda rugabure mu migwi itatu urukundo reka ndarugagorore umwe wese rero aza kumenya aho arushira ugwi wiwe icambere hari kitabo nasomye cy'umuhinga mu by'urukundo yitwa Gary Chapman numwe mu by'umuhinga yaranse n'igitabo ciwe ariko aravuga ibintu by'inkundo aravuga ati urukundo rwose abantu bose bakundana niumva urukurara ufise amakinga kuwukunda numva umugenzi wa gusa akuzaniye akamokiwe ati nukuri jewe yali jinda kundana n'umukobwa ariko jewe menga na nkunda ariko jinda afise umuhungu wanje ariko jewe menga wapi na nkunda je sikubura yuko atamukunda ahubwo nta mwere ari ibintu atarakora kugira mwereke ko amukunda par exemple ndashobora kuba afise umukobwa nkunda nkamukunda ariko ugasanga we baracafite amakenga ati ese karankunda koko rankunda mbega shako atabinyereka Suvuye yuko ntamukunda ndamukunda ariko ugiye mukobwa arafise ingene ashaka gukundwa wewe uko avyibaza siko je ndavyibaza nituvyumva kumwe Gary Chapman rero ashara twibira akabanga ati abantu bose mu rukundo urukundo ruhagaze ku bintu bitanu ibintu bitanu rero nivyo tushaka duhagarikireko icambere ko zasaba abantu bari mu rukundo abantu bose bakundanye ikiyago n'ikintu gikomeye cyane mu rukundo wali avant yuko winjira mu vyo novuga avant yuko utarinjira mu vy'urukundo utaratangura urukundo urugendo rwanyu ugati sheri turatanguye urankunda ndagukunda uri sheri wanje ndi sheri wawe ndi baby wawe ndi uri baby wanje ko bavyita ati rero guhera no munsi twicare kwanza hasi mu tuyage ikiyago kwanza n'ikintu gikomeye cyane mugasha mushinga ikintu bita ibwirizwa shingiro y'urukundo ibwirizwa shingiro y'urukundo nivyo bitanu bine cyatuyage ni ibintu bitanu Gary Chapman yatwigishije ati naravuga kwanza nivyo bintu bitanu ndabibutse yuko urukundo novuga yuko rufise umushinge ikibambazi n'amabati n'ibisakazo bisigura yuko ni nka kujya ko umuntu agomba kubaka ategerezwa gukomeza kwanza akagira fondation yaheza kugira fondation akaduza inkingi bishobose agashiramo n'amakolone hama yaheza agashira ko charpente hama gasakara n'inzu yitwa inzu ni ko urukundo gwitwa urukundo ariko rero mu gihe rero abantu batarabimenya ibi bintu tuvuge ngaha niho kenshi usanga hariho kwidogana nankunda numuhemu yarampemukiye sinzi bikini ntaco ndamugirira ariko imva ibintu byose naramuhaye nibara amafaranga naramuhaye ibintu byose naramuguriye ariko wapi nankunda urumva imyidogo yose iza mu gihe habuze ibintu bitanu cyatuvuge ngaha Gary Chapman yacara twibira akabanga ati icambere tutarenze guteba wewe urukura twikina kuri umwaka ya Charity ndagusavye ino link itore kino kigano kunyene kihereze mukunzi wawe akirabe ndazi ko ibintu bigira ngo wibuke benshi ko benshi inkundo harabamo cyo twokwita deception kubeshanya kubera ikintu heniki basha jewe nabonye yuko atankunda cyane kubiheba nabandi barabaye desi ari umuntu arubwira ati jewe n'ukuri Isaac je vy'urukundo nabihebye cyangwa sanga umuntu yubakanye n'umukobwa amezi abiri arakukanye amezi umwaka arahukanye amezi arahukanye urumva yama kwahukana sanga ingorane zose ziriko zirava kuri ico kintu nyene jewe nta nkunda nyene kuko nkunda ko ntanyika ko nkunda sinzi biki ibi byose rero biri muri ibintu bitanu icambere Gary Chapman avuga ati le cadeau reka mpere le cadeau udushita utuganuke mu kirundi tuganuke guhana ahantu tukado n'ikintu gikomeye cyane ari umukobwa ashura wawe ashobora kuvuga ati je kugira ari nemere ko nkunda mbaka mekado ugiye kandi kado si ibintu bizimvye ibintu biko ushobora gufata nk'urukarato ukarushiramo nk'imbombo cyangwa sinzi kububakanye ukagura nk'impuzu y'indani isilipe n'isutiye bisa ukabishira muri emballage okay ukavyambala neza ugati shenda gufitiye surprise you know andaraka imbombo kandi ari imbombo warashaka ugasanga nakantu gusa gato ibintu bidatwara n'umwanya munini bidatwara amahera menshi ukabwira sheri ugara kwanza amaso ariko rero ni mu gihe umaze kumenya yuko ari jakunda urumva
ukamubwira surprise ukamuzana kado ukamubwira ati kandi rero kado reka ndabwira ikintu hari abantu bibaza yuko kado hageze ziri mu masanse menshi urashobora dufate nk'abatarabubakana urashobora guhamagaza umukobwa iwawe mu geto yawe canke sinzi ukamubwira ati sheri ngo muhira mu kazu ko mu nzu yo muhira ati ingo tuyageshe ukamuhamagara kuri telefone shera kazi ushitse hajya si ngombwa mushyize mu cyumba utangure bikirora by'abahungu no si ngombwa umuhamagaye utangura ibintu byo kumukakisa bishaka kumukoresha amasex no umunsi umwe wo mutungura ukamuhamagaza iwawe ushaka kumukadona urumva ugusanga waramukoreye ibintu byinshi waramutwaye mu shopping waramuguriye ibiki waramukoreye byose yaguma iduka kutamukunda ariko kado umuhaye mana ati yo ndapfuye amugani wa gasore ndapfuye urumva abakobwa nizo ngwara zabo si bose attention si bose turiko turavuga ibintu bitanu uzuronderere hose kuko ibi Isaac Classic ntaguciriye mu ijambo kuri icyo nyene mbega tujye nko ku bahungu aho buriya nta bahungu bashobora kuba bishize mu mutwe w'iwabo yuko ntanyereka urukundo kubera ko atampa igitsina turabishikako ali turabishikako icyo ni cyambere kwanda tukifata uko nyene kado ni ikintu gikomeye cyane gerageza ufate umukunzi wawe uramuha amakado urabe eskazo yakira gute atayaryoherewe sibya kubunda sivyiwe rondera muri ibi bine bisigaye sha tuvuge ni wabona kado imuryoheye c'est-à-dire ni kimwe mu bintu akunda ni ingwara yiwe icyo ni cyambere icya kabiri les paroles valorisantes amajambo y'agaciro hari umukobwa kugira ayemere ko umukunda ari kumubwira bebe ndagukunda je t'aime chérie ukandika nka poeme kubera we urazi yuko ari abakobwa bakunda utuntu poeme n'abahungu banashima akumva neza yuko utambwiye ati ni wewe kibaju canje ni wewe urumva sinzire ndota wewe ngize ibiki urumva mfashe n'amazi mu gikombe ndaravye mu mazi mbona wewe chérie tu sinzi ibiki bana usara amazi yo kwiteka ukamuhi urumva ukafata urumva kwerekana yuko isi yose atanumwe amushikira nawe basa n'igiforogobe asa n'umupira ukabwereka yuko rihana tokamurika ko umukobwa wari wese mwiza we wemera atamushikira ikire ni kintu hari abakobwa bameze uko ico gusa kuba umubwira amajambo meza y'urukundo baby akarimi keza ali ico gusa kishobora gutuma agukunda gusoma hari abakobwa benshi baheba abahungu babo kubera ico kintu je ndamaze kumva umugenzi ajaza kunyidogira ngo Isaac jewe n'ukuri ngi mutsipi ji wapi vraiment jewe ninamufata nzomumuniga ati nizomunigira iki yarantwaye idemu sharika yarantwaye idemu haragutwaye idemu umuntu w'umusore nkawe frère baragutwara idemu nyene kugena urubona nyene aragenda ngenda ndagira investigation amatohoza ngenda kubaza umukunzi wiwe ujya mukobwa ati mbi wamuhebeye ko ujya muhungu ati wape rujya ruri mekanike urwiza utazi gubitoma abone face yawe nimwe akantu ko kumumwenyura umuzana ibintu by'imimekanike arigiye byo gushishwa uza ibintu vyigi abahungu be mutwumva hama ku bakobwa naho hari abakobwa nabo nyene buya bari mekanike buriya bose urumva bose bakora turiko turavuga amakado tuyahereza abakobwa eske n'umukobwa ashobora guhereza umuhungu mwisi urashobora kugenda kugura iboka ukamuzana mu musheri wawe akayishima kaje nakubesha aragahuza unambaye bagaze ni madame antuka ni madame ubona nka jewe nkonga urabona yuko ahaniwe ni madame rero ngero ubere madame aho nyene urumva nyene kuri share urumva rero icyo ni ikintu cya kabiri les paroles valorisantes ariko ntaguciriyemo hari abandi batabikunda hari n'amajambo y'agaciro batayakunda nubona rero umubwiye umukobwa amajambo y'agaciro akagukura amasano ntushavure sivyi wiwe uvuga muri uwo muryango cy'uwo siwe siho kabisa siswingizi yiwe je navuga n'umukobwa arambwira ati Isaac je ntakubesha ni waza ibintu by'urukundo kambwira ati jawe shari ni wewe kirezi canje nta wundi mukobwa ndakundana nawe nkawe aravuga ati kigo kirambesha igihungo candagiheba ari umukobwa arabahungu bameze ariko ari umukobwa umubwiye uko aca burumenga niwe muri abahungu tumenye n'abakobwa twese nuko ari umuhungu umubwiye ati sheri nukuri nta muhungu numwe ndigera nkundana nawe mwiza nkawe acha guheba bwatse kuko rambesha umukobwa uri kibesha hari abandi bahungu babikunda urumva vale ico ni kimwe mu bintu batwibiye akabanga ica gatatu
mu rukundo hari umuntu kugira yemere ko mukunda ali ari uko umufasha babyita service rendi kumufasha kuri bijya bintu bimugoye. Uretse par exemple ali ari umukobwa kugira yemere ko mukunda ari uko mufasha ibintu bikomeye mu gihe afise ingorane, mu gihe agwaye, mu gihe nuvuga yuko uhaseruki kumufasha mu bigihe bigoye. Sinzi kutahura icyo nshaka kuvuga. Mu ncamake n'ibijya kwitwa guseruka rukambye mu gihe ari mu ngorane yabuze umuntu ashoboye kumufasha, wowe ugacurenguka ugacu umubera rero intwari ukacumufasha. Hari umukobwa avuga ati byo nemere ko nkunda mbako mukorera ivyo bintu kugira yemere ko akunzwe koko, cyangwa umuhungu wari wese avuga ati je kugira nemere ko nkunzwe nuko umuhungu wanje, umukobwa wanje cyangwa umuhungu wanje ku ngorane zose ndiko ziko ziranshikira ambe hafi. Par exemple umukobwa urakunda n'umukobwa arabuze minervale, turi ku banyeshuri arabuze minervale y'amashuri, none arabuze minervale bakora muri kana kwishuri umuhungu ukora ukagomba wikawusha sheri wihangane nakuri kura mahera toa no birashise rero ntayafise naho ntayafise iki cyo twoca tumufasha yerekane basi ubushobozi yuko. Reka mbwira akantu unyene abahungu wa muhungu kuranda kuno mwanya abakobwa n'abantu bakunda sana yani kuliwazwa icyo batacufise ufuma umubwira ati ni wihangane umubesha ubwira ati sheri nukuri pardon sinzi ndikishana kubesha ariko hari igihe bikenegwa ati nukuri sheri ni wihangane muri imisi 2 cyangwa 3 nzoheza ikibazo cyawe cyangwa nzokigira neza. Hari umukobwa usanga ari mu ngorane zidasanzwe yabuze nyina wiwe cyangwa yabuze uwabo ashaka kukubona muri ivyo bihe. Muri kijya gihe rero habonetse umuhungu amuba hafi cyane muri ivyo bihe by'ingorane abagutwaye umuzigo wo muta. Urumva rero abakubwira baba bashaka ico kintu kuvuga ati jewe kugira nemere yuko umuhungu wanje akunda cyangwa umukobwa wanje ankunda ari uko numva neza yuko mu ngorane ndimo azimfashamo. Par exemple jewe umukobwa ndi kumwe mu rukundo sishobora kwemera yuko ankunda mu gihe par exemple nimba ari imvugo yanje mvuze ati ndafise impuzu zanje zicafuye mu nzu hataje kuzimesa mu gihe none ndiko njya ku kazi nambaye impuzu zicafuye naza zimese hama ngende mbere ku kazi mbona yuko ankunda. Mu gihe atabikoze murumenga haracyari agahaze ikire ni kimwe mu urucumenga uracyamuhata mu rukundo umenga arinda kubwirizwa ucumenga arinda kubwirizwa umenga ari ibintu nk'ibyo. Ico rero ikintu cya gatatu batwibira akabangati ubonye kado isitamugwa neza zihoze mugira amajambo meza ya valeur ubonye amajambo y'agaciro atamugwa neza injira mu byo kumufasha mufashe ugiye mu bukwe toa hela mzee mwache mamko hata kidogo mamko bateke muhira abone yuko wewe hari icumaze yuko uri umuntu w'agaciro muri we abone yuko acha je ntaco nzobura ndi kumwe n'umuhungu. Urumva kuba afise amahera saba barakoresha n'amafaranga ndabitahura kuba dafise n'amafaranga kumukoresha ibyo ushoboye kuba dafise amafaranga reka tubafashe bakore cya kintu bitwa care amuhe care amube hafi cyane. Okay ico ni cya gatatu. Icya kane fasta umwanya w'ikiyago umwanya w'ikiyago kuba umwanya yo Mungu wawe ikintu cy'umwanya ni gikomeye cyane. Ali babize gute genda gute zunguruka gute utamuhaye umukunzi wawe umwanya reka mfate ikintu cy'umwanya ndagifatanye n'iki kindi. Hari undi muntu avuga ati je kugira nemere ko nkunda ari uko musohora out ukagenda nka out ni wa mwanya turi muri wa mwanya ukamutwara nko kuri beach nka dimanche mukicara mukayaga ukamumvira ikimubakiye. Reka abakobwa bashaka kuyaga umve projet ziwiwe umve projet zawe ugiye urazi yuko abahungu turaba kahise ku bakobwa ariko abahungu turaba kahise ku bakobwa ariko abakobwa baraba kazoza k'abahungu. Par exemple yari umukobwa kugira abone yuko ari umuntu w'agaciro wawe arakumviriza uzora abakobwa bavuga make aho urakunda umisi yose yumve umuhungu ariko aravuga. Abakobwa muzenzi bari mu rukundo umukobwa akunda vya vrai ntabe baguzwa aranuma sana. Kandi hari n'ikindi kintu nanje nigeze gusoma numva yuko umukobwa gukunda nyavyo ntigera kuraba mu maso
niki kintu nico nukuvuga ngo iyo muravye ngo yakuravye mu maso mugahuza nko amaso carabisha amaso hasi voilà ego cyo nico ana kongera kandi akavuga make cyo waruvuze aravuga make kandi akuravye akuraba kenshi utakuramuraba yakuravye hari arafata n'umwanya munini wo kuraba amaso wewe hagiye bibaza yuko ari urukundo rwinshi ariko hari ibintu byinshi ariko araraba muri wewe eske umuhungu amuramo kazoza eske kubonamo koko kuri umuhungu kabisa uri uzoba intwari kuri we urumva ibi rero biri mu bintu bikomeye cyane bavuga yuko uwamuha mwanya kuko umwe mu mwanya ukigira bize ngo nakazi n'ibiki hakaza umuhungu w'igisiga aguma muha mwanya avuye ku kazi aciwe iwawe afise amajambo y'isukari aguma muzanira twatukado aguma agira ibiki we ali bye uzoca umubura naho ari madame wawe mu nzu iyo n'ukuri ndakubwiye numva ico rero ni kimwe mu bintu cyo ca kane ni uko umwanya wo kuyaga ni gikomeye cyane ica gataro cyo ca nyuma ni sex kuvuga amabanga mpuzabitsina cyangwa amabanga yabubatse ikiri kintu gikomeye cyane reka ndagisubire mu masegonde make kugira ngo dutevye tubarambira abantu amabanga yabubatse ni kintu gikomeye hari umuhungu ugira yemereye ko je nkundwa n'umukobwa wanje nimba mutaragira sex ntapfa vyeme kandi rero icyo kintu jewe novuga yuko ari ikintu cyama cigaragaje kenshi cyane cyane ku mikangara n'inkumi ndabibutse ikintu abakobwa benshi bagikunda sex abakobwa benshi bagikunda attention kandi urukundo gubakiye kuri sex ni rubi attention urukundo gubakiye kuri sex ni rubi kuko abahungu reka mvuge iki jambo abahungu ntibigera babumbwa n'umukobwa umwe c'est ça la vérité moi abahungu mushage mushavure ndabivuze kandi bambabari niko turemwe ngo umukobwa we nimba wicaye ngaho kabuzi yuko umuhungu wanje ni wanje nyine umuhungu arakubesha sesa nukuri ndakugiye ukuri aje achavuga ati none izake nawe njyayi wawe utsibizigira ko muri ari benshi yasuko sivyo nzeze gusigura ariko nzi kuvuga yuko abahungu muri twebwe kubumbwa n'umukobwa umwe kiragoye bisigura uri wabona umuhungu abumbwira umukobwa nuko bariko arakoresha ingufu nyinshi cyane mu rukundo rwiwe cyase kuvuga iki ijya sex abariko abayiha agaciro kanini kuko mu bintu bituma abahungu bajya kurondera abandi bakobwa ni mu gihe ariko arabura sex neza ndiko ndavuga kububatse cyane iyo umugabo bubakanye n'umukobwa wiwe umufasha wiwe akabura sex arajya kwirondera ahandi nuko bimeze nimba ushaka naho azogume mu masturbation kwipunyetura amasabuni akubita gitara bavyita kwinezereza kwiryohera ibi nirabyo kavyita analyse vibratoire no kuvibra abajene abasore barabizi urumva ugashika umuhungu azokwame mu kasabuni umbe ni ngorane rero abakobwa cyane ico kintu ca sex n'abahungu nje kububakanye ni kintu gikomeye cyane ntuze wemere bavuga mani bayita gute intanga cyangwa imbuto z'umuhungu zimugume mu mugongo umwanya munini aho rero ni muri cya gihe wamaze Imana yamaze kubahezagira mwubakanye siko ego mu bantu nabo bakiri muri fiançailles kuko aka kantu ko kugira ubwoba mbe bashano bankundwa buriya karakunze no gushika mu gihe cy'intu zega mu gihe cy'ubu fiançailles none kuri iki cya gatanu kijanye n'amabanga yabubatse n'amabanga yabubatse reka tugifate mu mabanga mpuzabitsina kubatarubaka none hoho bica bigenda gute kubatarubakana rero ngaha canke iki cya gatanu nikibaraba iki cya gatanu sinobahanura ariko bogikorerako cyane sinobahanura ariko bogikorerako cyane kuko attention kenshi abakobwa bararegreta iyo bagiranye sex n'umuhungu batarubakana akaca muheba bararegreta sana ariko abahungu bariyemera uruzora abahungu amaze kugira sex n'umukobwa Isaac classic rero umva abo bantu rero ico kintu waruvuze ati rero umuhungu arasaze watije n'umukobwa wanje dukundanye kuba gusa atama akaryo nisanzururi wiwe ico ndamusavye yakime ndamusavye pompompo mugabe mwakwakundi wawe ndabivuga urumva je ngaho ico novuga attention niwabona umuhungu abakobwa rero ngenda babibira akabanga niwabona umuhungu yubakiye urukundo kuri sex nagukunda
niba uri umuhungu tous les jours aguhamagaye wiwe chérie mission agashaka sex none mission sex irumva amajambo sex aguma kugaruka mu kanwa kiwe wapi nta vision bisigure rero yuko tuca tugaruka kuri cya kindi ati umuhungu agukunda we nyawe aranaguhamagara mu ghetto waza wowe ukaza wumva ubwoba yuko hava agusabye gusa mugacu usanga agomba guhenka gakado kandi yongera kandi akubwira cyangwa usanga mugiye muri cya kiyago cyo gupanga kazuza kanyu kuko attention ndasubiye mu kandi abakobwa bakunda kazuza kacu hari umukobwa arakunda amajambo muva mu muhungu ariko arumviriza ariko arobserva ari wihweza kazuza k'uyu muhungu ariko tubwiye abahungu turabakahise ko umukobwa niyo mpamvu umuhungu agiye kurongora n'ahantu ati ujye mukobwa iwabo bameze gute kahise kiyo kameze gute aba ex biwe bameze gute yaciye mu biki urumva niyo mpamvu abakobwa nkunda kubabwira abakobwa kenshi bagerageze bakore future yabo bayubake neza ku buryo bitazobononera muri kazoza future abana future ni kazoza ni passe yabo voilà kubu kabo bakubake neza nikazo bononere muri kazuza kabo kubera sorry abahungu benshi turakunda kubazagiza nimba wari umukobwa ukunda gucepuka wasohokana n'abahungu benshi abahungu benshi avuga ati urya abandi usanga bitwa cyombo cha starehe mu cyombo cha starehe ni wa mukobwa sohokana n'abahungu bose ni wa mukobwa dawe abahungu bose bajya wa mukobwa we wigire ko nyene uzotangaza n'ubuhinga muri kazoza kabizo kugora kuko uri kuronona kazoza ariko abahungu twebwe aho umuhungu ashobora kuva ngaha mu Burundi ashobora kurikana umugore wiwe akamwirukana akacagenda akacugenda nko muri Tanzania mwaravanye na madami wawe urashe mwavanye nabi mwarashwanye byarakomeye isi yose yarabimenye ukigira muri Tanzania ukamara 2 semaines cyangwa ukwezi kumwe ugarutse mu Burundi cyo rundi karongo kubera iki ujya wundi ntashaka kumenya ngo ujya winyuma ngo mwapfuye iki waje gusa kumenya eske mufite kazuza keza basi niyo mpamvu abahungu benshi manura yuko umuhamagaye umuhungu ntumuhamagarire sex gushaka umudraga mu byo kumutwara mu guhuza ibitsina ariko muhamagare bwira mubake kazuza kandi ibire n'ibintu bitanu hali nanze guteba Gary Chapman ni umuhinga cyane mu by'urukundo yaduhanuye yuko tubigendeyeko abantu bose duhagaze kuri bitanu nyene nibi nyene nabindi nuzugende urondera hali ngo je nankunda nibi nyene bitanu we cingetera umubwira amaje mu meza usanga bitamugwa nabi injira mu makado usanze amajikado tamuryohera injira mu umwanya cyane baseresere nawe cyane ubasanye nawe kubaseresere nawe cyane bitamuryohe ko arako gatakunda seresere urabizi yari umukobwa atakunda sheri urihe cyo twokwita kugenerana sheri urihe sheri uri mubiki sheri we kutasenze sheri araba batabikunda ibi ariko abandi babikunda usanze rero kubiye tabikunda rekana navyo injira mu bindi mpaka uzotora icyakunda ikirakunda nico nyene kizoba ari umutsi wiwe ari umuhungu yagize kumbwira nyene mu guhera heza ari umuhungu yagize kumbwira ati jewe vraiment nta mukobwa ndiraga nyanke ndambwira ati ukoresha ubuhinga buwe ati jewe je nanumvise hano kurigisha kubera isi bwa ndavyigishije ati je nanumvise hano kurigisha zijya mvugo 5 z'urukundo canke ajya system ajya strategie 5 y'urukundo je nafashe kujya nyene ndayobserva kujya nyene abana ndayabika neza kujya ndayegeranya kujya nyene cyanda ya applica nta demo nimwe ndengana Aiza Classic reka tugushimire cyane merci cyane kano karyo kuno munsi kutwitaba reka rero dusabe rero imikangara yarikira dukurikirana kuri Ashali TV imikangara n'abajene icyo abajene no kuvuga na cyane cyane buri akagwara ugiye ibintu cyose bitangurira hasi nicyo gituma twari kuri fondation ni ikigano kurikira tuzoja ku bibambazi hama duherahereze mu gusaka kuri ubwo rero wamaze kumva icyo twokwita amatuyo kugira ngo umenye mbega umukunzi wanje arankunda ugasanga rero ivyo bintu atabihari niwigishe ukungene ushobora kubikora yari Ashali TV bandanya rero ugira subscribe like na share kugira ngo ibintu bibandanye biba amavuta murakoze cyane mwese mwariko muradukurikirana hari mu kiganiro twige twongere kandi twigishanye ciao bye bye